Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Tidzawerenga Mateyo mututu ndime ya 1 kulekeza pa 12. Yesu adabadwira ku mudzi wa Betelehemu mdziko la Yudeya. Pa nthawi imeneyo Herode anali mfumu ya dzikolo. Yesu atabadwa, akatswiri ena anyenyezi adadza ku Yerusalemu kuchokera kumvuma. Iwowa anali kufunsana kuti, ali kuti mwana amene wabadwa kuti akhale mfumu ya Ayuda? Tidaona nyenyezi yake kumvuma ndipo tabwera kudzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a mu Yerusalemu adavutika naye pamodzi. Tsono iye adasonkhanitsa akulu a ansembe onse ndi aphunzitsi onse a malamulo a Mose. Adawafunsa kuti, kodi mfumu yolonjezedwa ija idzabadwira kuti? Iwo adati, ku Betelehemu mudzi wa ku Yudeya, pakuti mneneri adalemba kuti, iwe Betelehemu wa mdziko la Yuda, sindiwe wamng'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda. Pakuti kwa iwe kudzachokera amene adzaweta anthu anga Aisraele ngati m'busa. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri anyenyezi aja, nawafunsa za nthawi yeniyeni imene adaona nyenyeziyo. Ndipo adawatumiza ku Betelehemu nawawuza kuti, pitani kafunsitseni za mwanayo, mukampeza mudzandidziwitse kuti inenso ndipite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka, ndipo nyenyezi ija imene idaoneka kumvuma idawatsogoleranso mpaka idakafika ndi kukayima pamwamba pamalo pamene panali mwanayo. Atayiona nyenyeziyo adakondwa kwambiri ndithu. Adalowa mnyumba naona mwana ali ndi Mariya amayi ake, ndipo adagwada pansi namupembedza. Pamenepo adamasula chuma chawo nampatsa mitulo ya golide, zofukizira zotchedwa lubani, ndi mafuta onunkhira otchedwa mure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti pobwerera asadzerenso kwa Herode kuja. N'chifukwa chake adadzera njira ina pobwerera kwawo. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Atamandike Yesu Kristu. Tafotokoza kuti tikuchita chaka cha Epifania. Chaka cha chani? Chaka cha Epifania ni chaka cha kudzionetsa kwa Ambuye Yesu.
udzionetsa kwa Ambuye Yesu ngati nyale yowunikira vanthu wokhala mu mdima. Ndiye ngati Yesu Kristu ni nyale, utanthauza kuti ife tifunika umulondola. Tifunika otani? Umulondola. Pa Chingerezi ulondola akamba kuti uchitacha ufollow, ufollow. Tiye ntimire wonse vana vaholi ayimirire. Follow. Follow. Tikhale pansi lomba. Ndiye ife amene tifunika otsatira mtsogoleri wathu ni Yesu Kristu. Mtsogoleri wathu ndani? Yesu Kristu. Mtsogoleri wathu ndani? Yesu Kristu. Mtsogoleri wathu ni Yesu Kristu, ndawa ndiye nyale. Ndiye ndani? Nyale. Yowunikira vanthu ali mu mdima. Yowunikira yani? Ndiye tsopano Yesu Kristu iye zimene alufuna kuti ife tizichite ngati tifuna timtsatire, akuti tifunika tikhale vanthu achikondi. Tikhale vanthu otani? Achikondi. Choyamba. Chachiwiri, tikhale vanthu wogawana zimene tili nazo. Vanthu otani? Yes. Lomba panali mudzi wina. Mudzi uyu kunalibe madzi. Ndiye poti kunalibe madzi, chimene anaganiza nchakuti Yesu ofunafuna madzi. Uyesu ofunafuna madzi. Madzi anatani? Anasowa. Ndiye tsopano po Yesu oyenda nukumanaso niwe naso kuti ine nirudziwa kumene kuli madzi. Tere ngati mufuna mutume munthu apite akakufunireni madzi mu ngolowa zachire. Tere kumwe uku muzikalondola kanjira kowandawanda madzi muyapeze. Ndiye akuti titumeyani? Ndiye wina oyamba tumanine. Dzina lake anali ndani? Dzina lake anali Msonda. Anali ndani? Msonda. Anali ndani? Msonda anapita. Ukaona panali madzi, upita kuja madzi anayape? Ndiye atayapeza madzi anayamboganiza kuti lomba nikabwerera nikakawauza onse vaja kuti nayapeza madzi, akabwera zamwa madzi pamwe apa, sindiye kuti madzi yonse azata? Ndiye kuti ine ningokhala kunkuno, ine sinizayenda, nizangokhala chabe kwameneko nikazimwaneka manzi. Ndiyenze Msonda uyu nokhala eka. Wakhala nudabwa kuti kale kwabwera nyama. Ndiye nyama zina mwa nyama zimene zinabwera ukamwa madzi panalinso mikango ikuti Mulungu ndiwe wachifundo, watipatsa madzi ni nyama yomwe, nayonso nyama irulephero tawa. Lomba nthavira kuti Mulungu wanga apulumutse. Akupulumutse bwanji Mulungu? Kailiwe wachita umbombo ulibo ufuna upita ukagawana nawo madzi anzako, basi nyama zija zinangomugwira Msonda numudya. Ndiye kunali kutha kwake. Vanthu vaja analuyembekeza kuti nanga pasalu ubwera tiye ntitume wina. Uyu wina umene anatuma dzina lake mumdziwa? Ni Hamusonda. Ndani dzina? Hamusonda. Lomba Hamusonda kuti ine nithamange nipite nkaone pali madzi. Ndiye anathamanga speed 90 km per hour. 90 km mpaka nanakapeza pali madzi. Lomba atayapeza madzi iye Hamusonda akuti ine nikamwa madzi naninso mwina nikhozo dyedwa mmene wadyewera Msonda. Ine ningothamanga ni madzi yomwe nsamweko. Anayambothamanga yambobwerera kuti akauza anzake. Lomba kaili anali ni ludzu,
alijomwako madzi kuti azizirike mtima wake, ludzuite nikugwa panjira nufenta. Ndimo mmene anafera. Lomba tatuma woyamba alijobwera, wachiviri alijobwera. Ni bwanja amwina nidyera babantu akhalirira komweko. Lomba tituma yana kuti tiye titume banda. Lomba anatuma yani? Banda ndi anamtuma lomba, banda pitako kaone ndiwe. Banda anatamanga nayezo 90 km per hour, 90 km per hour, mpaka ukafika kuja madzinu yapeza. Nupeza kuti amsonda wadyedwa, ahamsonda wafa chabe alibe udyedwa, koma anafa ni ludzu. Ndiye iye akuti ntungeko madzi nimweko anamwa. Atamwa mpomwana mbolombo tamango pito kauzanza anzake anakafika. Nangawa wena ncharati uyu wina anadyewa, koma uyu wina wafera panjira chifukwa anali ni ludzu. Akuti iye anauza anzake, tiyeni tsopano mukaone kumene kuli madzi nayapeza. Ndiye anapita kumene kunali madzi. Ndiye popita yonse gulu la mudzija inayambolondola lomba. Popita ku madzi tonse palaeni, analupita palaeni lombo pita kamwama madzi mpaka na onse anamwa madzi, anakhala moyo. Chifukwa chiyani? Woyambira anachita umbombo, nkuoneka anadyewa. Wachiviri alibo mwako madzi, nkuoneka anadzifera. Wothera anamwako madzi nukauza anzake. Nafenso chaka cha Epifania chirutiphunzitsa zimenezo kuti ife pomwe Yesu Kristu anabwera pa dziko lapansi, anabwera kuti atithandize ife, osati ife tokha, atithandize ife kuti timudziwe, atigawireko madalitso wake, komanso ife tigawirekonso wena. Monga mmene anachitira banda, iye atapeza madzi anamwako nubwerero kauzanza anzake. Osati ya inampeza Yesu nanga suzatengako anzako popita ku chechi. Iya waika njoka siye ndani mwana. Nimwe tunjoka imwe. Ngati ndimwe liti tunjoka mufunika pobwera ku chechi mtenge anzanu. Komanso osati wapita ku chechi wena tilimonga baka. Kotero kuti tabwera ku chechi tapemphera, koma mama kuti tikhale oyera sitiyeraso tikabwerera ku nyumba ngati ndisewa mwano tikapitiriza ni mwano. Ngati ndisakawalala tetingo nikachoka pano nkabwerera ku nyumba nkaziba nshava. Twakawalala twanshava. Wena tili kuno ku chechi, tikachoka kuno ku chechi tikabwerera malama kuti tikakale womvera makolo atitume gigo enda kankolo mino gi. Ndiye kuti upemphera sikunatithandize. Takumana ni Yesu Kristu wa moyo, malama kuti ationetse kuwala kwake, ife talephera kuti tionetse kuwala kwa wena. Koma ife tifunika kukhala monga mmene anachitira banda, kuti tikabwera ku chechi tapemphera, talandira Eucharistia, ndiye kuti tibwerera ku nyumba pantachito kamboti kamwana kanasinthika yaka kanali ku chechi, onani mmene kalili, ndeo kanaleka, mwano kanaleka, uyendayenda kanaleka, nikomvera kogwira ntchito. Tilitense nzimenezo zimene atiuza lomba mu uthenga wabwino, pomwe amagi akummawa anaona nyenyezi, iwo anakamba kuti tirondole nyenyezi. Anambo irondola anapeza yani? Itabasowa anapeza Herode. Muyi wala bwanji anapeza Herode atakumana naye amuza kuti ise tufunafuna kumene wabadwira mpulumutsi. Herode anati ndipo nasangalala kwambiri. Ndiye mmene anakambira anakamba kuti bwa
anakwiya Herode. Iye mu mtima mwake chinamuwawa. Umva kuti Yesu wabadwa. Koma waja akatswiri wolondola nyenyezi sanasiye ulondola kuli Yesu. Anapitiza ufunafuna mpaka na nyenyezi ija naonekanso ili yowala, nuwaperekeza ukafika kumene kunabadwira ndani? Yesu. Ndipo atafika kuja anapereka mphatso zawo. Phunziro limene akutiuza ife nilakuti pomwe tili ulondola Yesu, nthawi zina timakumana ni zopingasa zotipanga ife kuti tibwerere mbuyo. Mkamachita maphunziro wena uwauzako kuti imwe mkalandira ubatizo chaka chamawa upeza makolo ndo ayambira. Abambo tere mwana wataya mtima apa. Tere apa tere ndiye kuti akajoina ina church nupemphera aleke mwamkhomodwitsa mwana ndawana luyembekezera ubatizo. Nakoso nzedi laini mwana naleka wapemphera naleka. Ndiye kuti wakumana ni Herode iwe amene alufuna kukupanga kuti iwe ulephera ulondola yani? Yes. Iwe ufunika olimbika zivute zitani pa maphunziro. Akamboti kuli maphunziro mwana azifika msanga ukaphunzira. Akakamba kuti vana kumane tifuna timbe nyimbo, vana msanga wapita kuti ku church. Tilitense lomba akuti anapereka mphatso zingati? Mphatso zingati? Mphatso zingati? Mphatso yoyamba inali mphatso yanji? Golide. Anapereka chani? Golide. 1. 2. Anapereka chani? Lubani. Nanga 3 anapereka cha mule. Golide, amina amavala golide niwaja bantu wochitako bwino. Amene pa nthawi iyi niwaja ochokera ku mabanja ya chifumu amene analuvala golide. Ndiye Yesu Kristu anamperekera golide kusonyeza kuti Yesu Kristu ni mfumu. Yesu Kristu ndani? 1. Ndipo anamperekera lubani. Lubani mmene ilili ngati mphepo sikuntha, lubani mukayamboitentha utsi wake upita straight kuti kumwamba kwa Mulungu. Nkuoneka timafukiza kuti usonyeza kuti pano tilupereka nsembe, ndipo nsembe ipite kwa yani? Utanthauza kuti Yesu Kristu ni wopereka nsembe kwa Mulungu. Tilitense potera akuti anapereka mule. Mule ni mafuta aya akuti analudzoka vantu wakufa. Ndiye anapereka mafuta aya kusonyeza kuti Yesu Kristu adzafera vantu wonse kuti alandire chipulumutso. Yesu Kristu adzafera vantu wonse kuti alandire chipulumutso. Yesu Kristu adzatani? Ndiye tsopano ngati ife tilulondola Yesu Kristu amene iye ni kuwala kwa dziko lapansi, ifenso umoyo wathu ukhale umoyo wa ulemerero. Umoyo wa ulemerero pogwira zintchito zabwino, poonetsa makhalidwe yabwino, poonetsa kuti ndife wake wa Yesu Kristu. Choyamba. Chachiwiri, tikhale vantu wokonda mapemphero. Vantu wokonda chani? Vantu wokonda chani? Ngati ni pasondo, ndiye kuti mwana wa holi afunika kupezeka kuti? Mwana wa holi afunika kupezeka kuti? Komanso ngati Yesu Kristu anafera machimo yathu, ndiye kuti ife machimo tifunika kuyasi? Ni machimo yotani yomwe tifunika kuyasiya? Manja. Machimo yomwe tifunika kusiya? Utukwana tifunika kusiya? Ubulana tifunika kusiya? Kuba, kupayayi wena ni mwetu mfiti ka? Kupayayi umfiti yayi. Jealousy, jealousy kuti mzanu akavalako kansapato kabwino basi imwe kukhoze olavala kansapato koma iye alibeni nzeru zamwe mkalasi alibeni nzeru. Jealousy, jealousy yayi.
wena ulesi ku chechi yayi. Umbombo wena akaona kuti aliko nika chakudya ndiye kuti basi nukabisa safuna nzawo adyeko. Upereka umboni wabodza lomba mwana wa Mulungu amene alutsatira kuwala afunika kukhala ni makhalidwe yabwino. Makhalidwe yake yakhale yachikondi, yakhale yachikondi, yogwirizana ndi anzathu, yoyanjana ndi anzathu, yokhululukirana. Tiye tiwapemphe Ambuye pa tsiku la lero kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kuti tikhale wanthu wotsatira Yesu Khristu kuwala kwa dziko lapansi, ndipo Yesu Khristu atithandize ifenso kukhala wokonda anzathu, wothandiza anzathu, wogawana ndi anzathu. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.